Wah, emang gua dong. Udah, bego itu. Gini, Dek, gini, Dek. Gini, Dek. Masuk, Dek, perkenalkan kita, Dek. Secara langsung. Sama udah kita. Secara langsung dah. Nggak apa-apa, Dek. Laos songon i ma di hasuhuton bolon ate. Molo adong dope di angka hita hasuhuton bolon na so marsipanganon dope. Oh, udah bisa udah, toleh. Terus, Mas. Semangat, semangat. Oh, orang mana? Wah, malam on ro, Pak. Tutur nami, godang dope angka inganan. Bangku hundulan ate. Molo Parbalige di jolo jabu hasuhuton bolon on, molo Muslim di jolo jabu ni lae nami bapak ni si Eko. Tong do hami marpanungkun angka raja nami, asa tudos rohamuna. Songon dia tu hasahatanna, tusi hami do nian. Alai tama hami laho pajagarhon di saluhutna di horong hulahula na hupanangkok hami naung di tonga ni jabu. Jadi asa dos rohanta angka raja nami, asa huboto hami mangkatahon. Di hamu saluhutna molo pe tu saluhutna di horong hulahula nami. Tu hasahatan ma tu nuaeng raja i Tondi. Naung rap ma hamu angka raja nami di na manjangkon. Lumobi ma marhite tangiangmuna saluhutna. I ma di ari marsogot. Pasoarhon nami ma i satongkin nai, tung simpul hita tondi angka na marsipanganon. Asa songon na nidok ni natuatua ma raja nami, i ma tudutudu ni sipanganon. Asa parlunas ma i tu daging saluhutna. Asa songon na nidok ni natuatua tutu. Songon dia pe rumangna jala songon dia pe hombarna. Sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Molo pe songon i na boi tarpatupa hami marhite siahaan hasuhuton, sai godang ma pinasuna. Sidung boti ma hami tu hamu saluhutna, lumobi ma tu raja i, tulang nami Tondi. Gabe jala horas ma raja nami. Songon i ma di raja ni hulahula nami saluhutna, sititi ma sigompa, golang-golang pangarahutna. Sadia pe naung huparade hami angka nami, godang ma pinasuna. Tolong kami tu operator keyboard, di hibur nai do iboto nami. Asa bertambah annon angka tulang nami di angka parsipanganon ate. I ma di na hupanangkok hami hamu tu tonga ni jabu nami na marampang na marjual sigomgom nasa pangisina. Marhitehon di angka paradaton i raja nami, adong hata ni natuatua mandok, i do tutu, pinasali bagar batu na tondi do rambuna, Amanta Debata na martua i do silean tua, parhitean saluhutna angka si raja ni hulahula. Molo pe nangkin adong saotik di angka na mangkurangi, sai Tuhanta ma na manggohi angka pasupasuna. Mangkabotu na uli ma i marhite on. Marhitehon i raja nami, ala tangkas ma i pamotoron nami. Ia dung di tiur ni ari di ari marsogot, di waktuna uduronta ma anak dohot boru, pahompumuna, beremuna, ibeberemuna. I ma na naeng mamungka parlunas ni tupeon tu bagas joro ni Tuhanta. Siala ni i do raja nami, marhite paradaton i hupapungu hami jala hujou hami. Lumobi ma di hamu sangap ni si raja ni hulahula nami. Raja nami, tangiangmuna i do tutu. Parhitean di angka pahompumu beremuna, ibeberemuna, i ma na naeng manongtong partangiangan saripeonmu. Ndang na mangido marhite di angka sibenomuna, alai angka raja nami marhite ni godang na dipareak, anggiat ma tutu nian torop maribur marhitehon tamba ni boras pir di na naeng dipangido hami marhite tangiangmuna tu hamu saluhutna si raja ni hulahula nami. Molo songon i pe angka raja nami, songon nangkin marhitehon sipanganon nang dohot siinumon di na hutasagathon, lumobi ma di hamu si raja ni hulahula nami. Anggiat ma nian angka raja nami, siparmunas tu daging ma saudara tu bohi, sipanindang panaili ma sipaneang holiholi. Molo pe songon i dompakna manang ulina di angka sipanganon na boi tarparade hami di na laho sialasionmuna, anggiat ma Tuhanta angka di na manggohi angka pasupasuna. Dokkon do sitopoton joujou sianusan, di na ro hamu na laho mamboan hami saluhutna si raja ni hulahulamuna, di na martonga ni daging, sonari pe ro hami mandophon hamu. I ma di na mamboan hami ulaon silas ni roha, marhite ma i di ari marsogot, berenami pahompunami na naeng manjalo pamasumasuon parbagasan parsaripeon sian bagas joro ni Tuhan. Nunga tung boi hami mangan indahan las na pasahatmuna. Uas, so uas nami di na minum aek sitio. Anggiat songon dapot do na tuatua. Asa bagak ma tutu na marhalto, dolok ma na marrobean. Horas hami hulahulamuna di na manjalo di angka sipanganon na pasahatmuna. Horas ma tongtong hamu pamoruon nami di na pasahathon. Di dia do anak pengantin? Bawa. Memuna umat Hispania. Umat Hispania. Umat Pania, Pania. Jabu tongku, asa tahe disi, si raja. Di haha nami, bona ni ari. Martangiang ma hita. Marulak-ulak tu hami, ale Tuhan, mandok mauliate tu adopanmu di tingki on. Ala hupakilalahon hami do Tuhan, denggan ni basam na mangiring-iring daging dohot tondi nami, ale Tuhan. Boi hami Tuhan marpungu di jabu ni panuron nami di tingki on. Ale Tuhan, ditatap Ho do ale Tuhan parpunguan nami di tingki on. Ima ale Tuhan, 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 ndang pola hami, Tuhan, Tuhan. Sude ma ulaon sahat ma Tuhan. Alai molo Ho do ale Tuhan, Tuhan, mulai sada na mangkupa ale Tuhan, sahat Tuhan marsogot. Sude Tuhan pangalaosion nami, jumolo sesa ma i Tuhan. Asa tama hami Tuhan mangido angka pasupasu dope. Asi ma roham Tuhan, jalo ma tangiang elek-elek nami on, holan mangasahon Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhan nami, martangiang hami Tuhan. Amen. Si raja ni tulang dohot siamoru dohot pamili di angka na mangkaholongi hami, dipapungu holong di bagasan ombas on, bahatna 59.540.000 rupiah. Sai anggiat ma di angka na Olo, papahatuk sotik. Amang tarbaga kian antong ni ha. Ya, baik, inilah dia kedua mempelai untuk malam resepsi kita nanti. Aso dibaen jinna salagu bincang dison angka pamilina ate. Iya. Mandok mauliate godang di saluhut pambahenanmuna, pangurupion-muna. Asa anggiat ma nian sude mangkorhon hahipason di hita. Sude damang dainang nang tarbalos hami, sai Tuhanta ma na mambalashon i, sude hita marhahipason. Nang songon i pe hami sian hasuhuton mengimbau tu resepsi ni angginami, i ma perpisahan muda-mudi. Asa sude ma hita berpartisipasi melancarkan acara resepsi muda-mudi. Jadi, di hamu saluhutna natuatua nami di na mangkaholongi hami di bagasan ombas on. Tongtong do dihauliatehon hami di angka holongmuna, di na ro hamu di angka hami hasuhuton bolon na patupa hamu di angka silas ni roha. Laos songon i do tu angka anak nami naposo, baoa dohot boruboru ate. Pos do roha nami di ketua naposo asa mangatur tempat tu naposo annon di acara muda-mudi. Laos pos do roha nami sian hatobangon ni huta dohot sian pemerintah setempat. Pangidoan nami dohot gomos, asa unang adong na mampergunahon barang terlarang ate. Sipata marrimas tu rohangku mangalului na asing dia. Sipata ro tu rohangku na hubereng i torang. Gabe na jadi torongku dalan naung huholong sia. Marhusori di bagasan rohangku laho pajolomhon hami. Hape ndang adong do na jumolo sian ahu laho pajolomhon laho tusi. Alai salpu bagak tinggal ho gundala. Jala salpu ma apihu na holan na malo. Hey, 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 oh. La, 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 la. Hey, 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 oh. La, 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 la. Hey. Luar biasa. Sipata ro tu rohangku na hubereng i torang. Gabe na jadi torongku dalan naung huholong sia. Marhusori di bagasan rohangku laho pajolomhon hami. Hape ndang adong do na jumolo sian ahu laho pajolomhon laho tusi. Alai salpu bagak tinggal ho gundala. Jala salpu ma apihu na holan na malo. Alai salpu bagak tinggal ho gundala. Jala salpu ma apihu na holan na malo. Yeah, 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 yeah. La, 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 la. Yeah, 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 yeah. La, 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 la. Yeah, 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 yeah. La, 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 la. Oke, kasih tepuk tangan dulu buat Abang Saki ya, bersama Jerry and Musik ya. Iya, harus trio ya. Yang didatangkan langsung dari ibu kota. Dari ibu kota, ibu kota Tapteng. Iya. Haholoi inangmi, parsanghapi inangmi, asa martua ho. Olo, unang jo turun hamu ninna. Adong lagu permintaan ate. Itu anu martindi. Kalau ro ma hamu. Dua mempelai. Songon pandok ni angka natuatua tahe, bituan tu martindi asa na dong bintang na dongdong. Awanan siangkangan do dainang. Hamateanna na gabe pangganti di hami nang ibotongki. Mansai godang do nama hupasahat tu ho. Ido nang las ni roha. Asa godang do lalan hupasahat tu Ho. Hidup atas ni roha, holan Ahu do na umboto. Tu parsoalan basa-basa ni Tuhan na dilehonna tu ahu. Alai saonari na masihol do ahu. Satongkin pe di tingki, asa upasahat, asa upasahat na di rohangki. Iya, terima kasih dari para abangnya dan adik-adiknya, ya. Jadi tarsongon i ma damang dainang. Iya. Ini. Pengantin bernyanyi, oke. Alana waktu nga mulai, nga mulai apa? Alana mar-make up do nongkan os. Oh, langsung mar-make up, Bos. Iya. Olo. Nangkining, tingki marende imana nangkining. Lungun hian do laguna. Lelang ma terus. Talelang do. Iya. Paling, 1 juta be ate. Paling arga 5 juta ate. Ah, paling arga. Olo, paling murah. Paling murah. Paling murah denda 5 juta. Iya, baik. Dari orang tua hasuhuton sian paranak ate. 200.000 rupiah. Ima parjolo. Mauliate, ima tu parjolona. Iya, biasa mainna. Iya, dari abangnya, Bapak Yuda Obed Situmeang. 200.000 rupiah. Terima kasih. Iya. Olo, asa tapanadati. Pak Yuda. Asa diroroi dia sangkuna ate, Bang. Diroro ma sangkuna ate. Iya. Sudah boleh liling-liling ya. 1.000 pe tajalo. Iya, 50.000 rupiah. Iya. Sian Angkina Sampudan, 100.000 rupiah. Sidongan Angkina mane. Ipartaruhon ima tuson. Olo, sotik-sotik pe tajalo do. Sotik pe hujalo hami be. Iya. Boras pe hujalo hami do, dodak pe hujalo hami do. Dodak tajalo do. Molo 10 karat hujalo hami do. Iya. Iya, dari abangnya dari Duri, Bapak Esa. 200.000 rupiah. Terima kasih. Dari Tanjung Sibanahenak, 100.000 rupiah. Terima kasih. Dari Tungganenya, Labuan, 50.000 rupiah. Muda Mudi Hubuan, 50.000 rupiah. Iya. Kompak-kompak kamu, Pak. Dari grup Batimahe, 20.000 rupiah. Terima kasih. Iya. Oh. SMS ke Pemuda Mudi Sigoring-goring, 50.000. Oh. Ya, dari lain nama Pak Desa, 100.000 rupiah. Terima kasih. Iya. Oh. Sahali nai jadi SMS Pemuda Mudi Sigoring-goring, 5.000 nai. Oh. Dari 50.000 rupiah. Dari Rizka Marbun, 50.000 rupiah. Arya dan Elis, 50, 50 tadi. Buka 100. Masuk. Oke. 100.000 dari Muda Mudi Sigoring-goring. Oh, iya, mauliate. Ya, dari Fari Silaban, 50.000 rupiah. Terima kasih. Iya. Dari Lapas GKPI, 100.000 rupiah. Terima kasih. Siap dengan 500.000, ya. 50.000 rupiah, songon na so tadi, ya. Ya. Ya, selamat datang yang dari Jakarta. Oleh-oleh ditunggu, ya. Lagi, dari calon pengantin, Jintrius Situmeang. 4.130.000. Olo. Iya. 150. 4.150.000. Tepuk tangan dulu. Selamat malam, Indonesia. soara na mandok na huhaholongi ho. Hasian, paeleng jo Tuhan. Pasapoi tatapohi. Lambung jala nangin, unang ni turumi, laos husimpolonku ma na huhaholongi ho. Tepuk tangan dulu buat kedua mempelai. Allah. Salin aja, tepuk tangan dulu buat kedua mempelai. Iya. Thank you. Iya, tepuk tangan dulu untuk kedua mempelai kita malam hari ini. Molo dibereng hamu pe songon na Teletubbies ate, berpelukan ada sesuatu di balik kisah. Iya, iya. Iya. Intina. Iya. Iya. Molo merasa do handphone muncul ma na ro dison ate, unang idok. Ro do hami dison sian keluarga besar PMP Purbatua. Na naeng mengucapkan selamat berbahagia tu hamu na dua. Semoga ma nian hamu gabe keluarga na boi sitiruon di tonga-tonga ni keluargamuna, tarlumobi ma di jolo ni Tuhan. Sai anggiat nian tibu hamu. Ito, dison adong do huboan hami songon cendramata manang na kenang-kenangan berupa ulos. Tung so sadia pe hela i na hupatupa hami on, unang ma nian bereng hamu sian nilaina, bereng hamu ma sian ias ni rohanami na mangalean. Jadi amang parmusik nami, ala naeng pasahathon ulos nama hami, baen damang ma musik na hombar tusi. Olo. Jadi, na parjolo sahali mandok mauliate do hita tongtong tu Tuhanta pardenggan basa i. Ala dilean do tong ari na denggan di borngin on, i ma acara resepsi nami. Nang songon i pe tu angka dongan nami sude naposo na ro sian huta Purbatua. Tongtong mandok mauliate godang do hami tu hamu angka dongan. Ala boi hamu marniang ni langka. sian Sigonggori na mengucapkan selamat menempuh hidup baru. Sai anggiat ma nian na gabe keluarga na situbuan hamu, keluarga siboan dame, margogo keluargamuna on di bagasan mandok mardalan ma inna polisi mangalanja hirang-hirang. Molo tung pe adong di hamu angka parsalisian, so tung adong hata mandok sirang. Nami, baen hamu ma musik na hombar tusi. Jadi mandok mauliate godang ma hita tu Tuhan Jesus Kristus. Siala asi dohot holong ni rohana, di hita marpungu di inganan on, inganan na marlaku. Ndang pola godang nian sidohononku tu angka na nilehonmuna tu hami sian pangurupion manang na sian berupa kado. Jadi songon pandokhonmuna nangkining, asa tung hatop hamu muse dapotan rongkap, jadi hami pe sai lam hutangiangkon hami ma hamu angka dongannami, asa tung hatop dapotan rongkap songon hami. Ndang songon i hami muse mangido tangiang tu dongannami sude naposo, asa ditangiangkon hamu hami asa hatop dililit andornami.